Ka jingjit ikinong mikmat pajba saying dorbar thawan ga jalla menta kesngi kalalong ga bagi pajba kelawan bani simpenta dak jing tumu bakinjit ikinong mikmat naki konstituensi baper hari Bohai district. Lala ruban saki bagi pajba kelayang daulany na ga benta ban pendep ya ga jing te vote ya ga balaju penlong sisin ha kisan snam. Layo ruban ni karnya ki katto ka ni pajba nong te vote kum juru bad katto ka ni kinong mikmat pajba ki barim ki badang ya airang biang ha ga ni samai ban panthmai ikinong mikmat pajba bat kum juru iki kertong ki batmai ki baya airang na pedang ki nong te vote don ki bala khamno karta bat don ru ki bedang chuyo ya kalat ban te vote nengkong bat don ru ki beduna khotmet ki balawan ban te vote ha ka nek singi घर में पहले देना कुछ लगे halla là tuổi bảo ăn này bảo ăn mà kami kata ada Melayu tu. Dalam ayok ban thep ya kebut kebeli kong tam aka bot ka ayu jong ka nong fo konsumsi agar men ro ba ro tinya yawan ya thep ya kebut ya ka dita jong ka simet tam kini kintin ngai kubule jadi kami nanti jong ngade ko ampai ubriu balak long balak menteri tau pai ka bul dang dang kran dang lak mare maru dang lak man kau bar jadi kendong ku surat baro lesi buat kita step nah kadai ga rukum jeng iman lah kasan step di setengah nama ban iku ban yo yo ta beriu ba kit eka iki jai beriu ku jumi te iku ai kino ru to ai bikin jing sengawe kata ka jing job bikin jing rem ndai bikin sengawe kata ka bikin ya trei lang ba pai ma tumar ba ini jai beriu jumi te ngai iku ba kina hiya asu sut kan ndai ni ta am jing kiu seprang ka jing ya lam yang uwe beriu lani ka we ka beriu te min hadian ba layo ya ubri te ni so thu ba sisang ai ke ri ke rat ke jumi kita konstitusi je on yo bang yo sepan re kini bil bentar ni so thu ke ai ke ba ni do na ni pasai re tang maki ke bal ya kata ka jinya kebahasan senem kiran kam pendep ikam bijam ka bagi jing peniat di bana jerong kim dei ban jalong di bai ya bisni we le to ai bikin ya ya dekat dekat jing duai jing ki rim temen bikin snow bagi don bat ni man la kapor ke jing ya jul ki juki datang kata la syuban kan bless you buat Okay, so this is the first time you're casting your vote as a citizen of India and also in Nongpo. So how do you feel? Like now you're going to cast. How do you feel? Feeling exciting. Just a little bit confused what to do. Also don't know. Okay. So how do you look forward? Like whoever you choose now, you'll be casting your vote. What do you expect that leader to be? To give us opportunity to get a job
because we are just a youth of this country, no sir. So need a job. Need- Family problem, so many. Regarding the society, regarding the development, how do you see around? It should be improvement. It need to be improved some more because Meghalaya till it is illiterate, no. Some people are there illiterate now also. They don't went to school also. They are just staying at home, selling quays and all. So if they are studying well, then it will be better for them and for us also. Which is a sector, you know, education, road? Everything, sir. Education, road, every facilities. The price of groceries is also getting higher day by day. So for us also it's difficult, no sir. We're hoping this time they'll do some develop for us, For us, for our parents, guardian. for everyone, not for us only. Sukmen ilade ban penpau ba ngade ban pendep ika hok ilade ka bangadon kubu nong tabut te nakale juga ku candidate agi juga pon candidate jong National People's Party ka ten jirang constituency penpau ya ka juplay ki pajba baro bat pangi ba ki pajba hai aka constituency ka jungi kilei ki kam ke ba ngi ngiladap tre hakini sansnam bat baro himinin ki ai ka support ka pyang ba kilai funut baro ba hakini ka sengihi borok kena jingkersan ya ka National People's Party bangai ba kalenti ka clear banam taga jungi bat bangin yo ai kijing job dan brom ka atrik Agni step bo pernai kapan pau ju sungu eu blai ba di pigam ki pai ba. Joko jela ba kerpang joko murai konsensi. Sobha ban mi na tap le joko vot. Banjit ya kalau we bo pernai nam ta jela ka bi ka jungi mat nam ta ka konsensi. Ba kerpang bat bo pernai nam ta ka jungi. Barok ka blai shibun. Ngalak dep ban tep but ini man step pornyo beci Pisau kum no adino pisai pon kum kertong BHP nga kum ko kertong na kani kanong po konsensi ngandon ka jingkermen ban po ya ketong ka jingjok news nem arjar akulai ho chicha arajar khatra ngalak yang kum ko kertong Henry ngam sempo ya kata ketong ka jingjok Henry hakane ka kenti Antau senyam aljar akulai ngakermen ngadon kata ka thong manpoi ha ka jingjob poi ka thong ka jingjob lada ki pajba nong snong jong nong po konsensi kila jit yang aku ka nong mikmat ka nong yalam na kani ka nong po konsensi ngakular banwan ra ya kita ke development ka badang tuna ka badang sadin apa ka nong po konsensi jungi Penpau yang sungu ya boleh try kenrat ubalaya lam yang ilang barok bangilong kumne ko bangilong bat kum u emele wa ki pajba kila penjob yang ngaduk senam arjar khatra ngangit scam bahagane ka kentiru ki pajba ki bodon borom jong gonong po konusi barok koi ken ai biang gajing kersan yang hagane ka kenti naga benta bangenio ban beteng ya gajing syakri agane ka konsumsi haga temri boy ban haga jelahi borok we ngadon gejing kermen ka ba scam aga ba ki jing syakri ki ba ngila persang ban syakri haki sansnem ki balalej ki pajba kin don kar komperkhat aga ba kin ailat biang yanga naga benta bangan mikmat ya ka kendai nongpo legislative assembly constituency but ngangit scam bagi pajba kan ai kajing kersan ya ka parti UDP ka bangang mikmat hakane ka snem badru kum u syakri wala persang ban syakri ya ki kam ge beper ban pentikna bagi kam aga bede bat ka koj ka khya ka pule ka puthi umba mumdi ki lenti ki sengkin nang ta ki isu ka bede bat ki nong rep ki jungi ka isu ka bede bat ka lat yo kam yo jam jungi kun samla scam begijing persang ke bangin la ban budin nang ne sakmat pada gejing kersan jung pajba jong nong po konsumsi haga ne kesengi ngila ban poi so thong jong gejing job ban nga apil saki pajba ngai lade ngladep ban tap ya ka vote ke jong haga ne ke step haga ne ke polling station hang ne po paham lapong bat ngai aware ngai kentu ya ki pajba jong ka kendai nong po konsumsi bakin snobha ban kersan lem yang ha ke ne ke kenti banyami renti banyami pajba ban tap ya kebut ke koridor ke jong pi haka shap jong ke bom ban ngangit scam bada gijing kersan ke jong pi ngin poi sha thong jong jing job sai pajba kinang ke jing sania nama hakini ki sedam ki belaya ngai ila pusang bele bah ya kedong ke tani moh kalau ma pusang kat bela bat ibut ibor moh badong halade bagi nong kersan
bak ki belaya syania ngatai ngilai persang kedung ngatai ngatai kata ka jubab kata wan ka arterik nganget baki fasisen kenang syania kata ka jubab kai jenggai nak kalian jong mantang singala pendap ya ka jing tebut bat ngai ko blei ya borok ginong kersian ki belak kersian pe jangaman haduk mentaka singi pada kermen ru bakannya ka election pemerintah kan nonrak ka jing kelan mentaka komisi konstitusi jungi hiba bawe cái video bên ông cái trong cái nó có chân như vậy ya kinong kersian juga to lese mentamo mentaka si kadiga si bat tebut na kermen ba ya scam haga nongrim jungpi bat ingin poi be sakathong na kermen ka jing ya trelang jungpi bat ka jing trelang jungpi bat ka jing scam jungpi ka nongrim ngin poi be sakathong bat haga atarik ngin yo be ka jing jok bodon borok asngo ban ai khublei ya borok nadu ki election commission ki balai tristam naru ki nong thep bot ki balai mi ban thep pi na pej ba ka jing siam ka jonga imat menta kan ti kan don kan jingkela ka jingkela ka ban wan ra ya kata ka roi ka par apo kasinam ka thap tengai ba ka jing participate jong kini kin long thep bot nai isi sya kata